Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parentigem titalan na. Manipod dito'y Los Angeles, California, USA. Umay manen kada kayo, amay pukaw ti programa Timek Tinamnama. Nagyaman kami tadakay ditang agururay ken sumibsibay kadagiti radyo ken internet, babaen kadagiti Facebook live streaming ken anyaman nga media outlets nga pagdingdinggan nyo na nga programa. Dahito iti gayem Pastor Vic Ariola III. Kabkablawan na kayamin gagayem. Iti nabara kablaw, tadan kay kumati sa lunat, ken ragsak. Iti panagpagpagnatayo, iti pamati ken ni Apo Jesus. Gagayem ken kakabsat mga ganan ti programa Timek Tinamnama. Iti innem mapulok iti innem nga nasnasyon agraman da iti radio stasyon nga pagtingtinggan nyo ita. Sapay kumata ibagayo met kadagiti sabsabali
Tapno mabindisyonan agdengeg, ket may ranod damet, dagiti bendisyon nga gaputi langit. Babayin ti panagadal tayo kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Iti tunggal Domingo. Agyaman kami launay, tadakay dita, agtultuloy tayo kuma, agmatmadalag ka ni Apo Isus, agururay dito na indaklan ngal daw, idandanin panagparang na, agkararag tayo, O Diyos mi, ang managayat unay, adalin mi ti anuruten ti may sa anay salakan ken Kristo, dagiti bambanag ng kampagbiyagan, hindi siya dam ti tunggal familia, nagdengeg ken umawat dagiti bendisyon ti adadal ti nasantuan nga surat. Agbalin ka di nga silaw kadagiti danami ti naldaw-aldaw. Agyaman kami laon ayo Apo, tinabuslon nga bendisyon nga ipay mo. Agsipod ta dinawat mi dati napateg anagan na po may sus. Amen. Adalan tayo ti daytoy akan ito. No kasano nga ni Apo Isus ti mangidalan ti tao iti napasanto a panagbiag. Imay ka din ti kapadasam o gayem ti saludsod kasano ti panagbiag ko a napasanto iti daytoy nga biag. No ti panagsantom ket bukbukod mo laeng saan kanto ngagbalik. No laeng ti panagsantom ket bukod mo nga aramid ken pigsa hangkan to ngagbalik. Agbaligi tay laeng iti daytoy nga biag gagayem. Apay dalan ken ni Apo Isus. Inton palubusan tayon nga isu ti mangtengel ken mangiturong kadagiti panagbiag tayo. Inton ni Apo Isus kibinan na kan. Ket kuna mo Apo, pangaasim ta makipagnaka kanyak. Adu dagiti pagpagna nga panakaitibkol. Adu ti panakipagpagna iti naunday nga dalan iti biag. Dagiti nagkaadu nga suot nga umayken ka. Dagiti sulisog kastamet ti panakaupapay no agsasarunudan agsasaganad nga umay dati panagbiag mo. Saklawen gagayem ti pudno a kinalinteg ti inaramid ti Dios amay paay iti tao iti Kalbaryo. Ken kastamet ti aramiden ti tao tinaldaw-aldaw tapno mabalin daytoy nga tao ti agbiag analinteg ken nasantuan. Amuyo gagayem ti iasping ken Kristo iti kababalin iti kangatuan akalat. Isu daytoy ti gawgawaten ti tunggal mamati ken ni Apo Isus. Ti panakapasanto gagayem. Ti balikas iti Biblia ti wagas. Ababaen iti panakabalin ti Espiritu Santo. Isu daytoy ti mamagbalin ken ka ken kanya. A makipaset iti nadyusan a biag. Nga mangyaninaw iti inaldaw. Iti dayag ni Apo Jesus. Anya tinkararag ni Jesus ang mapadasan kuma dagiti adalan na iti sakbay amatay. Tapno mapasanto kuma dagitoy nga adalan kadagiti panagbiag da. Wen gagayem mabalintay met mapadasan iti mapasanto. Tadalawag nga kunana di libro iti Juan 17 versikulo 17 hanggang ti 19 kastoy iti mabasa gagayem ken kakabsat. Pagsantuem ida iti kinapudno ti saom isu ti pudno.
Kas imbaon nak dito'y lubong. Inbaon kumet ida ito'y lubong. Ket gapu kadakwada pagsantuak ti bagik. Tapno mapagsantuda kumamet iti kinapudno. Nagimbag dagitoy asasaw ni Apo Dios ay ayaten agagayem. Anya ti pagayatan ti Dios ti tunggal mamati. Pagayatan na ken ka, pagayatan na ti pamilyam, pagayatan na ti kongregasyon nga pagkamkamangam, ken kastamet iti panagbiag mo a personal. Ti pagayatan ti Dios ti tunggal mamati. Akas kunayan diyo muna nga Tesalonica 4 versikulo 3 kunana mapasantutay kuma anan-anay. Mapasantutay kuma nganan-anay. Nakasagana ka kadin gayem nga mapadasam daytoy nakaskasdaaw a panagbalbaliw nga ipaay ni Apo Dios ken ka. Bininsa-binsak nga may salakan tayo ti daranak ken ti parabor ni Apo Hesus. Awanen ti sabali anagan na babayan ti langit na pakaisalakanan tayo. When we are saved by grace, ti parabor na, His amazing grace, ti nakaskas daw a parabor na, mapasanto tayo nga nananay. No salsaludsuden tayo. No mano apaset ti bagi tayo ti tarigagayan ti Dios a mapasanto. Ada tallo nakayat ngay punterya ni Apo Dios babaen iti panangibagana di umuna nga Tesalonica 5:23. Dagitoy tallo abanag na pategda nga makipaset at tarigagayan ni Apo Dios a mapasamak ti panagsanto tayo iti naldawaldaw. Umuna ti bagi. Kasano daytoy nga bagi? Agbibiyag tayo metlaeng kadagiti nadalus nga paraon. Agbibiyag tayo metlaeng dayjay biyag ni Kristo nga isu nga mangpabilag kadagiti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Tartarayan tayo metlaeng digiti sulisog ti lubong ket mapantayo paarayat ken ni Apo Hesus tinaldaw-aldaw. Wenno sapsapulon tayo ti basol tapno may kulbo tayo. Iti agnanayon manen nga panakadusa. Kararwa. Ti kararwa tayo ayaten nagakabsat. Madaan ko ma dayjay Espiritu ni Apo Dios nga adda nga sumibsibay ken mangprotektar kada tayo. Ti kararwa tayo gagayem. Isu kuma iti pagubuan dagiti bendisyon ni Apo Dios. Isu kuma iti pakariknaan tayo nga adda ni Apo Hesus nga mangidaldalan kadagiti panagbiag tayo. Ti kararwa tayo. Palubusan tayo. Nasalay nga mayaninaw ti ayat ni Apo Dios no di ket di mapadasan tayo. Mapadasan tayo nga pagbiyagan. Dayjay nga biag ni Apo Hesus. Ti Espiritu. Adda ko ma nga kang kanayon nga adda nga agnaed kadagiti puso panunot ken ti panagbiag tayo. Ti Espiritu ko ma isu ti mangidalan kada tayo. Amuyo kakabsat. Ti Dios Ama adijay langit. Iti nagsubli ni Apo Hesus ijay langit. Imbati na ti Espiritu Santo na isu nga mangliwliwa kada tayo. Ti Espiritu Santo isu ti mangibagbaga ken ka nga pagpanawam ti baso. Isu ti mangipariknaken ka nagbibiyag ka iti biyag nga saan nga nadalus. Biyag nga saan nga makayayo ken ni Apo Hesus. Kundi na rin na lugar aramid ka ti baso. Arayaten na ka nga iturong ken ni Apo Hesus dayta the comforter mangliwliwa. Isu ti mangliwliwa kada tayo. Kabayatan nga gururat iti panagparang ni Apo Hesus nga dadajay panakabileg paset ti bagi tayo at arigagayan a mapasanto. Anya manen
ti bagay, ti kararwa, ken ti espiritu. Daytoy ti baga ti muna nga Tesalonica 4 versikulo 3. Pastor Ariola, kahit kumit nga maamuan nagiti adang iti panagbiag anapasanto. Kasano nga mapasantuak? Adu digiti suot nga dumteng? Umay digiti sulisog? Umay da digiti karit ti biag nga naduma saan tayo? Naduma awan ti pagkamangan tayo no di laeng ti kis. Ken karayo tayo kini Apo Isus nga umawag iti tulong ken kuana. Kasano ti panakapasantok. Babae ti panagbiag ko tinaldaw-aldaw. Alaga gayem. Adada dito'y dagiti pito. Adada dito'y dagiti pito. Nga dang ti panakapasanto. Mapantay di jay umuna. Umuna, patsyen tayo, ani Kristo, isu ti kinasanto nga pagbiyagan tayo. Patsyen tayo, ani Kristo, ti kinasanto na may parangarang kadagiti panagbiag tayo. Umuna nga Korinto 1, versikulo 30. May kadwa. Hantay lang nga patsyen tayo ni Kristo. Kagay na data kinasanto kada tayo ti may kadwa. Isuko tayo ti biyag tayo kani Apo Dios. Roma 12 versikulo 1 ken 2. Agbalin idatag tayo amay sa nga sagot daytoy nga biyag. Isuko tayo daytoy nga biyag ken kuana. Ta isun ti mang tagikwa kadagitoy a panagbiag tayo. May katlo. Mangaramat iti tiyempo na ti tunggal aldaw amang sursuro ti pagayatan ti Dios babaen ti panagadal tinasantuan nga surat. Dayta iti may katlo nga addang ti panakapasanto. Hantay liwayan ti panagbasbasa tayo tinasantuan nga surat. Adak nga nairana nga mangmangted ti adal ijay San Francisco, California. Ket imay ti maysa nga panakarik na ti maysa nga kuyeg-yeg wenno ginggined. Day di tao piman nga ama ket kunana, alam tayo ti Biblia. Tagbasa tayo, agkararag tayo. Kuna day di anak da nga naunaan, ni tatangket sa nalaamumot ti Biblia no umay digiti ginggined. Nawan ti ginggined adaw nga tawtawon ket antay pay awan pay ti puot ko nga binasbasa ti Biblia. Tataman langanan nga dadidigra nga umay. Gagayem ken kakabsat. Maaramat kuma ti tunggal aldaw. Iti panagbasbasa ti tinasantuan nga surat. Ti maysa nga prinsipyo ti maysa Kristiyano kinunana ti maysa nga testimonyo na. Iti 15 a minutos iti naldaw agbasbasa iti Biblia. Iti 15 nga minutos agkarkararag ikarkararag ko ibabayt ko ti kararag dagitisab sa bali. Nagimbagan. Ket 15 nga minutos iti naldaw iranod ko ipadigukmet di tinaamuak nga may papan at testimonyo ti kinapatayag ni Apo Isus kadagiti panagbiag ko. Iranod kiti bagakmet dayta nga testimonyo. Agsilawak kadagiti sabsabada dagiti arubayan ko ken dagiti gagayem ko iti naldaw-aldaw. Adda kumadayta saan ngagsardeng nga panakisasa to kini Apo Dios. Ang agsardeng nga panagad-adal tayo tinasantuan nga surat, may kapat, mangaramat ti adu nga tiyempo ti panagkarkararag. Sweet hour of prayer, kung natin kanta nga Ingles. Tinasampit nga oras ti panagkarkararag. Amoyo, uray di kakakapuyan nga Kristiyano. Kakakapuyan. Nga iso katag parintumang katag kararag, dagiti adu nga demonyo.
Pumanaw dakat mabutag na. Pumanaw daga po. Iti kararag. Iti kararag kakabsat iso ti maysa nga armas, iti maysa Kristiyano. Intuntungteng di kiti suot ken sulisog ken kastamet ti panakapadas iti biya. Amuyo gagayem ti may kalima kas Korente Galacia 22:23. Pagbiyagan na kuma dagiti bunga ti Espiritu Santo. Adatal na adak ayat ada anyapay panagbiag ama nagparabor kinamanangiten kenda dumapay nga pagilasinan wenno bungbunga ti Espiritu Santo nga makita iti panagbiag mo. Anyakit din nga nagimbag inton dagiti tattao ket makita da. Dagiti nga bunga ti Espiritu Santo nga mayaninaw ken mayibkas babaen kadagiti sasaw tayo. Babaen dagiti panagam ken panagpampanunot tayo, marikna tayo ket uray pay dayjay adda nga panakakita dati rupam mayaninaw launay dagitoy nga bungbunga ti Espiritu Santo ken kagaputi panagbalbaliw dayta nga rupa wenno panagbiag mo a makita dagiti adu nga tattao. Amen. Amen. Ket ibagana ditoy may ka inem agtulnog kadagiti ammuna nga pagayatan ni Apo Dios. Nadaduma kakabsat. Dagiti bukbukod tayo lang ti tarigagayan tayo nga kayat tayo amasuro. Hanmutten nga dagiti pagayatan ni Apo Dios. No pursaren tayo dagiti kay kayat tayo ti biag saan nga bindisyonan ni Apo Dios. Dayjay met ti pamatik kakabsat. Ngem no ti pagayatan ni Apo Dios ket kunak o Apo ang ati pagayatak no diket pagayatam ti matungpal ti panagbiag ko. Inton iraman tayo ni Apo Dios kadagiti plano tayo. Inton ko na tayo o Apo, itid ko amin ken ka sa ngapulo sa gagasot a porsyento tapno idanan nak. Kasta kumamit ito nagtulnog tayo kadagiti amin nga pagayatan ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Akas saklawen ti panangilawlawag ti umuna nga Pedro 1:22 ken 23. Ti may kapito. Isa ti may isang dakkel nga awis. Magna ti kinabaro iti panagbiag. Santay nga orayan ti baro nga tawen tapno ikaritay manen iti panagbiag tayo ang mapagbaro. Anyaman nga oras nga mariknam nga sikaket masapul mo ni Apo Jesus ti biag ken Kristo na pateg. Mapan ka ken kuana o gayem. Agsipud akas kunayan ti Roma 6:4 ken Colosas 3:5 ken 10. Inton magnatayo ti kinabaro ti panagbiag. Marikna tayo dagiti bendisyon ti langit. Nagtudo ka dagiti panagbiag tayo. Umay dagiti saan nga malapudan nga bendisyon. Hamo malapudan. Umay da. Gaputa sika, inkarimon, asurutan ni Apo Isus kat agtalag ka. Ti panangidalan na ti sidong mo. Ti saludsod, sino ti paggapuan ti panakabalin tayo ang mapasanto? Sa dino ti paggapuan da ito ay apan nakabalin. O no kitan tayo ti libro ti Salmo versikulo 10, ken Efeso versikulo 10 ibagana ditoy kas idi pan na marswa masapul ti mang parswa ti pan nakabalin ti Dios iti baro apan nakayanak. Kahit mo kadi mapadasan ti baro apan nakayanak kayen. Magnakan loktamon ti puso. Palubusamon ni Apo Isus nga ti ima na iso piput-putam. Itong dana ka iti pagnaan anapabaro.
panakayanak anapabaro. Gayem ken kapsat nga dumdumngeg kanyak iti daytoy nga radyo. Di ka kadi ipalubos. Tinasantuan nga espiritu nga mangidalan iti panagbiag mo tapno mapadasam ti puso anabalbaliwan. Ken ti kababalin nga inkariken ka ni Apo Dios. O Diyos may ama nagayat tunay. Marik nami ti awis ti Espiritu Santo. Nagtuk-tuk-tuk kadagiti puspuso mi ita. Agyaman kami kini Apo Isus ta inikkan na kami daytoy agon daway. Kapag biyagan mi dagiti pitu amapadasan iti maysa nga tao anapasanto gapu iti parabor mo ken gapu ti daram ken ti kinamanagayat mo. Pagbiyagan mi kumayta. Daytoy ti kinapudno akas ti magbagam kada kami ti daytoy nga aldaw. Magnaka wen o Apo. Pagnaan mi digitoy nga kinapudno a sumurot ken ka. O Apo, anyaman dagiti nagkurangan mi ti nagbabas. Anyaman dagiti bambanag nga nakaikulbuan mi. Dagiti nagkapuyan mi. Aunan na kami ta Apo. Tapno babaen ti panakabalin. Mabalin min ti may salakan, manipod, ti panakabalin ti bason. Babaen ti parabor ni Apo mi nga Isus. Ken babaen ti panangidalan na. Intun na isukon na iti nga biyag ken kawapo. Itedmen ti amin mi ken ka ti daytoy nga aldaw. Pagbiyagan mi kuman ti biyag mo. Agsipot na dinawat mi dagito iti napateg anagan na po may Isus. Amen. And amen. Gapuna jay